norokno rimani karon hwnkha khe chini cherairok jara scholarship maya kho, jara Tripura hasteni phataro porinairok, bibhinno department o porinairok, nursing, doctor, tarpore bibhinno line, engineering, law department, jara onek department o porinairok, onek cherairok bibranto wng tongkha. Ano bo miya onek cherairok phone khaio Bengaluru ni hoite je, "Sir, chini scholarship bohrok manai." Hwnkhe ang joto student rokno ang sana naio, jara Aadhaar bai bank link khaikha, borok jara update khaikha, already norok joto media rok sai mankha, koyek din swkang chwng press meet khaimani, chini baki rang sokpaiya hinwi samani. Tabuk chini thani miyano chini thani rang sokpaikha 42.73 crore. Hwnkhe jara maya kho cherairok, jara o scholarship ni bagwi jara bibranto wng tongnai, kuno bibranto wngna kok kwrwi, joto cherairok mannai. Tei kok thaisa khai mo se jara bank bai Aadhaar link tabuk khaiya kho, borokno ang koinai je bank bai tei Aadhaar link no update khainani bagwi. Hwnkhe jara maya kho, jara moani pore phano maya kho, 2-3 din bisingo man thanai, jotoni account o rang hap thanai. Hwnkhe jara maya, jara student rok maya wngnai, kuno bibranto no kok kwrwi, norok phaidi, ang bai malaidi, wngya khe office o malaidi, phaidi kuno jodi no norok bibranto wng tongkha khai, norok phaidi ani logi malai phaidi, kuno bibranto no kok kwrwi jotono mannai. Chini sorkar chwng naio, chini Tiprasarok, chini bwsarok, jotono chwng orthonoitik durbol, government ni scholarship no jotono porio, hwnkhe scholarship maximum borok rok scholarship mankha, tei baki jara maya kho tabuk rang sokpaikha 42.73 crore, tabuk man thangmani 2-3 din bising man thangmani, jodi no maya wng thangkha khai documents kuno mane golti, kuno mane bul sul wngwi mano. Hwnkhe aboni bagwino jara maya, kuno bibranto wngna kok kwrwi, mannai 2-3 din bising jotono manbainai, ar jara maya hwnkhe ang bai jogajog khaidi, tei ano office o jogajog khaidi. Khulumkha, jotono hambai. Sir, kwbangma B.Ed student rok scholarship haibani bagwi borokni fee rok rwi maya wng tongbaikha sir. Borokni bagwi nini kok kwcharmung tamo tongnai sir, borok khe mada manna, borok kunu problem rok da tong sir? Ang norokno prothom sarikha je kuno student phano bibranto wngna kok kwrwi, jotono mannai. Kintu jokhon norok je college o porimani thangwi nijera direct thangwi borti wngwi di, dalalini yakti borti tang di, karon onek dalali tongo kwcharo. Norokni bobisot ses wngnai. Kaisa student tinta charta mane college o thangwi borok borti khai. Hwnkhe bo student rok bibranto wngo. Hwnkhe emon mane emon college o thang bo, bongni kuno registration kwrwi college kwrwi thangwi naitugwi maya. Hwnkhe no norok niji no thangwi jeta sorkari approve wngjak college, mane sob somoi no o college ei cherai rok porio, chini ojang cherai rok porio. Ojang moti hai college no selection khai di, norok dalali ni yakti borti rok tang di, dalali bai ta thokjak di, direct norok thang di, thangwi borti wng di, college nai di, college naima pore norok borti wng di hinwi sao. Tei jara maya, maya hwnkhe ang bai phai jogajog khai phai di, jotono mannai, bibranto wngna kok kwrwi. Hambai, khulumkha. Wngkha sir. Yakarwi.